Yo les gars, c'est Eli. Aujourd'hui on va faire une petite vidéo. Pas comme sur Plants vs Zombies. Êtes-vous prêts? Êtes-vous prêts? Et prêts? Moi je suis prêt à tout vous montrer. Car je vais tout vous montrer. Allez, vas-y, je vais te remettre tout là. Et juste là-dedans. Juste comme ça, tac et tac. Après là je vais prendre les deux, un seul, des codes en gold, et après je prends les deux secrets. Ce serait pas mal. Donc on va faire un opening ici, donc c'est un spawn, voilà. Je sais bien pas le tout. Les gars, god en ruby. On va voir. Ok, kiwi. Le kiwi là. Même l'équipement, les gars, j'en ai dit. Si vous voyez ces 3 gods, c'est normal. Parce que les gars, j'avais le téléphone à mon frère. Du coup, je me suis permis de faire l'essence. Il y avait besoin des gods. Parce qu'il fallait un peu la maison et tout. Et c'est normal que je suis pas choquée de ce que je viens d'avoir. Et voilà. C'est un travail qui spawn. J'en avais besoin. C'est pas bon. Voilà. Je suis pas choquée parce qu'il faut un color. Imaginez là, il y a un PV qui spawn dans l'équipe de côté. Choqué. Ça va? Il est toujours dans ma chambre. Il est toujours dans ma chambre. Il est toujours dans ma chambre. Je parle du téléphone. Et je t'ai fait des renaissances avec. Non, mais t'as dit que je pouvais jouer à ce que je veux. Oui. Je t'ai dit qu'il était encore dans ma chambre. Normalement, il est à mes pieds. Si, je suis pas con. Tu veux regarder? C'est un pack opening. Allez. Pourquoi je suis là? C'est bien. Ouais. Quand même. Allez, on colle. Oh, ça bug.
je suis pas une... Je fais pas de maquillage. Je peux vous faire des trucs. C'est trop dur. Garama. Je sais plus parler. Après, je le donne à mon deuxième compte. Elle a quoi hein? Elle a quoi? Et j'ai besoin d'eux. Vas-y, c'est où on m'achète? C'est où le contrat? Y a pas de contrat avec. Ah, je suis dans la merde. Les gars, c'est une autre. Comme d'habitude, il y a toujours une chance. Les dire que les gars, aux 50 abonnés, je vous fais gagner. Lui. Les gars, je ne vais pas gagner mon meilleur. Je peux gagner mon deux meilleur. Les gars, 81. Bon, 50 abonnés. Les gars, 50 abonnés. Je peux gagner ça en même temps. Et peut-être toi. Les gars, très gros. Tous les paliers de 50 abonnés. De 50, je prends lui. Au 100, lui. Et les gars, aux 10 000 abonnés, je vous donne, ça se trouve ça va changer, mais je vous donnerai mon meilleur one-shot. Ok? Parce qu'à mon avis, il y en a beaucoup d'autres. C'est nous. Parce que les gars, me fait entre temps, il y aura pas. On ne veut pas avoir les 10 000 abonnés en 2 jours. Hein? Tous les gars, voilà. Bah les gars, regardez, il y a le Kellogg. Je vais ouvrir. Bah super, je sais même pas qui est. Oh, je m'en fous. Je m'en fous un peu. École. Je peux même pas l'attaquer du coup. J'ai perdu ma balle. 6000 avec juste une grenade. Pour vous dire frérot. Regardez tous deux les gars. Bah frère, bah j'ai dit que le pack opening est arrêté. Hein. Allez. Soyons fous. Oh mais ça fait pas bien. Oh voilà, je crois que j'ai pas vu. Bon les gars. C'était. Bye bye. Merci à tout le monde. Vous avez déjà abonné. Alors je vais faire. Mettez des commentaires. Parce qu'en vrai je suis sympa. Lui les gars, c'est un de mes meilleurs. Je vous donne gratos. C'est gratos vraiment. Vous avez juste appuyé sur un bouton abonner et un bouton like. Parce que les gars, likez et s'abonner, c'est pas encore. Tout veut dire, commentez, partagez, faites tout ce que vous pouvez faire. Moi tout quoi. Les gars, vous faites tout. À vos parents, à vos grands-parents, à tout le monde. Bon bah les j'ai rien à dire. Je m'en fous. Les gars. S'il vous plaît. Abonnez-vous. Bon, la vidéo c'est terminé.